T'es déjà mort? T'es déjà mort? Ah, je suis mort, hein. Ils t'ont touché? Ouais. Mais les deux autres aussi. Hit! Hit! Ils vont te wiper aussi. On va d'avoir un snipe. Ah, mais c'est con l'affaire de une vie. Damn. T'as perdu quelque chose? Ouais. Fuck, c'est gain de merde. C'est ça qui est con, une vie, tu sais, ça dure une minute. Dans les autres, ils trouvent ça le fun, par exemple. Mais non, parce que moi, je me suis emmené vers vous autres en plus, puis ils étaient tous là, j'ai eu le temps d'en tuer deux. C'est le goût de tirer. Ouais. Pas besoin de relever. Non, ça, en tout cas. Une paire à l'air.